បាទជំរាបសួរបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អានជួបជាមួយខ្ញុំបាទតួនចឹងស៊ីងបាទតែខ្ញុំអាសានឹងយកហ្គេម A of Usu Dynasty មកបញ្ចូលហើយលើកមុនហ្នឹងខ្ញុំបញ្ចូលជាscape one ហ្នឹងគឺ level 1ដល់ level 5អាហ្នឹងខ្ញុំបញ្ចូលឲ្យអស់ខ្លះហើយបានខ្លះហើយតមកពី level 5មក level 18ឥឡូវខ្ញុំបញ្ចូលពីលេខ level 18ហ្នឹងទៅ level មុខទៀតព្រោះឯងដោយសារឯងខ្ញុំនិយាយទៅគេសួរខ្ញុំក្នុង Facebook ច្រើនពេកហើយនៅក្នុង YouTube channel ខ្ញុំហ្នឹងក៏មានគេសួរដែរហើយនិយាយទៅតាមពិតខ្ញុំចង់ធ្វើឲ្យលឿនខ្ញុំចង់ធ្វើរហូតហ្នឹងធ្វើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មានពេលព្រោះខ្ញុំរវល់ធ្វើការបើសិនជាខ្ញុំមានពេលខ្ញុំនឹងឆ្លៀតធ្វើហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំដេកអស់ចឹងហើយខ្ញុំក៏ឆ្លៀតធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រកាសជា play ឲ្យព្រោះរាល់ដងខ្ញុំធ្វើខ្ញុំនិយាយតែសលេងតែលើនេះមាន webcam បាទ webcam នេះនិយាយទៅខ្ញុំមិនចង់ដាក់ប៉ុន្មានទេតែឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញមុខខ្ញុំទៅព្រោះក្លោតាណាមកណាឃើញអាចហៅសួរបានដល់ក្រៅខ្ញុំបញ្យល់បានបញ្យល់នឹងក្រៅនឹងទៀតហើយអធិស្ឋាន webcam ខ្ញុំអត់ច្បាស់ទេព្រោះនិយាយទៅខ្ញុំពី laptop ខ្ញុំហ្មងហើយ mixer គឺខ្ញុំថតនៅក្នុង laptop ខ្ញុំដែរអញ្ចឹងអធិស្ឋានបងប្អូនគ្នាបើសិនជាអត់ច្បាស់ឬមួយក៏មិនហ្នឹងក៏សូមខំពេលអភ័យទោសបងប្អូនគ្នាផងបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំ start ទៅមកព្រោះយើងដូចជាអត់មានអីត្រូវនិយាយទៀតទេតែបើសិនជាមានចង្អល់អាច comment នៅខាងក្រោមទៅខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើឲ្យធ្វើបានខ្ញុំនឹងធ្វើបាទហើយអ្នកខ្លះគាត់ឆាតមកសុំហេរ៉ូខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំអធិស្ឋានខ្ញុំឲ្យគេបាត់ហើយខ្ញុំឲ្យគេបាត់ហើយនៅ A17 បាទ level 60 power 300,000តែហេរ៉ូហ្នឹង top up អស់75,000ឥឡូវខ្ញុំឲ្យគេបាត់ហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអធិស្ឋានផងបាទអ្នកខូចខូចហើយតែឥឡូវនេះខ្ញុំអត់ដឹងមិនឯងភីងលើរៀងខ្ពស់ដល់ម៉ាមិញលោឡើងខំអូខេឥឡូវយើងទៅខ្វាច់បន្តតែមុននឹងយើងចូលមកហ្នឹងយើងអាសាមើលកន្លែងនេះ bonus ហើយនឹង event អីនេះមើលផងយើងអាសាមើលផងព្រោះអាហ្នឹងសិតតារបស់ល្អឯងពេលឥឡូវបន្តការខ្វះយើងចុច glorious were the days when a poet's words were worth more អាចស្រ័យវាភិញខ្ពស់បន្តិចខ្ញុំផងឆ្ងល់ភិញឡើង1000 dot មកដល់អាសូម20តុងហ្នឹងព្រោះភិញខ្ញុំនេះខ្ពស់ខ្ញុំមិនដឹងថាមកពីខ្ញុំ restart router 3 ដងអស់ច្រឡំមែន router ខ្ញុំ restart laptop ខ្ញុំព្រោះដោយសារអី laptop ខ្ញុំដាក់ SIM ហ្នឹងនៅក្នុងបន្ទប់ខ្ញុំនេះហ្នឹងគឺអត់មាន Wi-Fi ទេខ្ញុំអត់តបានដាក់តទេអញ្ចឹងវារៀងមានការរអូតិចហើយមួយទៀតមើលមកខ្ញុំអត់បានដឹងថាអីកាមេរ៉ាភ្លើង full mic នៅលើពីខាងមកមកអញ្ចឹងវារៀងសតិចរៀងមុខខ្ញុំឡើងស្លេកមកយល់ទេមើលគាត់នឹងយកសុភៅឡើងចុចឡើងអូ back space ពេញពីបាត់ពេញហ្នឹងយើងយកកាតទេព្រោះនិយាយទៅ back space full ហើយយើងខ្វែតកាតឯងហ្នឹងអូខេឥឡូវខ្ញុំរត់ចុចសិនតើ back space full ដល់អំបិលហើយនិយាយទៅ item ដាក់បាក់អញ្ចឹងយើងចូលមើល back space យើងមកចំពោះអត់ដៃហ្នឹងម្ដងនេះទៀតចុះយ៉ានេះហើយយកអាប់ចង់វាយទេអូខេចង់បែកស្ពេស full all we go phong មកយើងមើលមើលតើយើងត្រូវបុកអីចិត្តអត់ត្រូវ report ឲ្យចូលព្រោះ report អីបានយើងគួរតែ report អូខេអាប់ credit នេះចូលមួយអាប់2 ok ដល់5អូអត់ដូចជាគ្មានអីទេហើយដៃខ្ញុំលក់ដូរដែរនេះចោលខ្ញុំណែឲ្យគាត់ជុំទៅជីកម្ដងទៀតសលេងហ្គេមក៏អត់សូវច្បាស់ដែរព្រោះនិយាយទៅពេលដែលខ្ញុំដាក់ពេលខ្ញុំរិកកອດមួយមីសឺគឺវាអត់រិកកອດមួយហ្វូលទៀតមីសឺហ្នឹងគូទៀតអូខេបើសិនជាវីដេអូនេះធ្វើទៅមានអ្នកគាំទ្រច្រើនខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើតពីនឹងទៀតនិយាយថាខ្ញុំធ្វើ escape តទៀតចឹងទៅតែបើសិនជាអត់មានអ្នកគាំទ្រទេប្រហែលជាខ្ញុំទៅធ្វើ game Sword Art Shadow វិញបាទព្រោះ game ខ្ញុំលេងហើយខ្ញុំទំលេងយល់ដែរអត់យកអស់ទំយល់ខ្លះខ្លះខ្ញុំលេងបាន level 62 power ខ្ញុំ62 power ដូចជាខ្ទង់ 180,000
tầm lấy bạn cũng buồn cả ngày về để cho chị làm chân hai nắng cứ nhầm tật tét cứ nhầm cười lên cả ngày ta là đây nhưng tập lắp bên dưới eo vô su nhưng cứ nhầm tật to cả ngày là bỏ bạn đi ô tô thế dương gì tới bạn bắt đầu bạn đi ngủ về ô tô bạn cho bạn nhớ bẹn đi gì tới style họ chỉ style họ đọc sọ cho như này sọ sọ nhau chẳng ai cái lỗ nó khéo ấy nhau gì tới bắt bắt nó khéo ấy. Kita sẽ lấy nhóm hay bông nhóm nó là đôi kia nhóm bông chung nào nhóm chân mẹ nó bông chân mẹ chui mừng cảm ơn khăn khổ chui cảm ơn khăn khổ tình mà bông chung nào kinh dây chân khổ kia chỉ làm bông nhóm mới sẽ lấy được không tại vì tới nhóm sẽ lấy tăng chân tăng bản hay à bên ta nhóm đi bên ta mà nhấu với nào bên ta nhóm từ cà phê và lứ chìm môi lần và lữ hay sao là chẳng hạn mùa giờ tới nhông nhông nơi một công tơ này dù bây giờ chẳng là bây giờ đây nhông chạp cả hai chạp sọt này giờ đấy chìm tô và nâng tạc cho bạn tính nhông bạn là tôi giờ ngày biết cái đai biết của nhông của bà mưa này đợi chân nhông thử kịp cho người ta lại cái cạn nó nhờ nhông bẹ chuộng chân nhông bẹ với bài chụp pin chín năm bảy chín năm này mình ta muốn nó toàn đâu chứ an toàn tập bộ có vẻ là dương phải chọn tôi cho cái kia xong tôi đó lại tặng ốc nêu nè khóa quật cảm ơn xua nâng kháng khổ mà dân nhóm mặt bàn reply của Apple nhóm reply ở bàn lươn á cho nhìn này nhóm reply lươn bởi xa chẳng ta bảo xong thì cho man nhóm reply lươn ai cho tờ khăn Facebook page cứ chung mô được cái tôi nhận xin bà hộ ấy được cái tặng ốc vậy tới đôi khi tập ăn có thể là những bị chạm vào mấy những to ra tiền chủ yếu là bé tôi chứ như là toàn miền chèn hồ ấy thời thơ thì tiền miền chạm ở bên đó chèn hồ chạm nhầm phải là nhầm ta thời thơ chèn hồ nà bàn ấy chèn hồ nà bàn ấy chẳng hạn bạn cũng click cho subscribe mà subscribe like comment ok share của bạn chui share thì các bạn có cũng chờ này mà vừa vậy tới nhưng mà cũng đẹp ok nha vừa lấy channel nhưng mà mọi học subscribe vậy ở chờ vẫn đang cho nên vẫn đang cầu việc gì tập chân đẹp ok này nhưng mà cũng chờ mình tên nhưng mà cũng là nơi gì đây đại con tro nhưng ok bờ sân chia tích tiếp hai chị nhom về tới bờ sân chị miên đã control cho ra nơi game đi nhom đang lên game đang đôi tay nhom dậy một lần nhắc cứ nhom vừa escape họ thay bật tỏ nhom ba chị nhom thử họ mơ từ đầu web khác mà chưa mỗi lần mình sợ đầm bay hơi xuống thì khó lại nè còn đi start tích mà bị quá bị quá lớn đi vì quá sợ lấy được hao phong sợ lấy lan nào phong về tới nhom xong mà chia sai mẹ tên the justice of Jane Fair shall prevail. Okay, mơ mùi mùi bà. À, miền này bà thế. Should I sing song? Này bà chỉ cho white extender. Bà extend ấy cứ dương mình bánh vai con trai thì vậy tới ở trên hùng mê lại nè trên chia mình mê bằng máu dương còn vai con trai nó khát máu nhưng rốt cái vai mê do món ủa như thế ai tập miên chiêm mê là lớn lắm cứ rốt tờ lừa mỏ rốt tờ mấy quay mê vô chạm trọng có mọi khác về hết các bạn bạn là đi lọ đấy ô mấy nó cổ các bạn skill small thì lãnh nhá mình lãnh là lo han một cái đấy lãnh là lo han ấy ở đấy cái hai cái bạch đấy này ơ nhầm tôi chọn này mà mê rốt break lắm mất rồi rồi mấy cô có bài tình nè châu tái ngó bây giờ anh ấy cái hai cái nè
បងក្រាបនេះទាំងបីដោះគ្នាដែរអារឿងឯក្នុងរឿងគឺឈៀវហ្វុងអ្ហ៎រឿងឈៀវហ្វុងមួយរឿងគក់ជីងមួយទៀតអ្នកខ្លាគក់ជីងនៅក្នុង i movie ចេះដល់ហ្នឹងក្បាច់របស់ស្មោកអូខេបាទបាទ19ឯងអត់មានបាយទេបាទទុយទុយអស់តាតិចបាទហើយគេមានតិចនិចមួយទៀតគឺនៅពេលដែលយើង AFK យើងអត់ធ្វើអីសោះយើងអាចយកតែ all level បានព្រោះនិយាយទៅយើងឃើញ experience ឡើងតិចតិចណាស់តែដាក់ចោលដាក់2ម៉ោង3ម៉ោងហើយបានឡើងកប់សេរីហើយណាមួយខ្ញុំដូចជាគុណ experience ទៀតចង់និយាយថាអាក្រោយនេះ server ក្រោយក្រោយនេះខ្ញុំដូចជាគុណការជំនាន់ខ្ញុំអត់មានបានអញ្ចឹងទេខ្ញុំឃើញ server i18 ទៅលេងទៀតក្នុង level ចិត្តជាងហើយ power 700,000 ទៀតឡើងសាហាវហ្មងនិយាយទៅសុខខ្លាចហ្មងនិយាយទៅតាំងនិយាយទៅតាំង server i17 ហើយ i18 ហ្នឹងមកគឺ power ហើយ level គេរងស្រួលមែនតើមិនដូចការជំនាន់ i16 ខ្ញុំវេទនារងណាស់វេទនាមែនតើមកអត់មានស្រួលរអីចេះចេះទេអានយើងលបែតូយើងដើរធ្វើខ្វាច់ខាងទៅព្រោះចាំលបែធំអាហ្នឹងមកនេះដើរធ្វើជាហូធ្វើជាហូដេលីប្រចាំថ្ងៃវាអញ្ចឹងណាដើម្បីបានអាយធីមខ្លះខ្លះយកមកបោកយកមកបោកហើយរយយើងឲ្យខ្លះបាទនេះអូតូទេយើងបាច់តិចទេបាច់ធ្វើអីទេវាអូតូនេះអាសុភីសុភើចេញខ្មៅហ្នឹងដល់មិនពេលតែចេញខ្មៅហ្នឹងយើងចូលអត់ការដល់យើងយើងអាចនេះចូលសិតធីងមកបន្តមកចូលកន្លែងនេះទីទីណាស់ទីស៊ីនេម៉ាទិចស៊ីនេម៉ាទិចរៃបាត់ដល់ហ្នឹងមកគឺស៊ុបទៅលេងចេញខ្មៅអញ្ចឹងយើងអាចបដាច់អានសិតតិចនេះតិចវាយបោះហួរណាអត់បាត់ដល់ហ្នឹងវាយនិយាយទៅគេភាគច្រើនគេប្រើថៃជី2ជាមួយនឹងហ្វរីហ្វរីស្តាអីថៃជីស្ពតថៃជីស្ពតមួយហ្វរីស្តាឃើញខ្ញុំភាសាលេងនិយាយទៅយកទៅ skill 2ហ្នឹងគឺសាហាវហ្មងកក់ក្នុងមកកក់ហ្មងមកមកវាយអត់មកវាយតែមកវិញគេចែកអីមកមកទុកអត់ចោលពួកវានិយាយទៅអែបើសិនជាអ្នកអត់ចេះវាយចង់ឲ្យខ្ញុំធ្វើវីដេអូនិយាយទៅខ្ញុំមិនខ្ញុំមិនខាងក្រោមមកខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យទៀតព្រោះអាហ្នឹងខ្ញុំធ្វើខ្ញុំបញ្យល់ពីរបៀបតែត្រូវវាមិនឲ្យខ្លាំងនិយាយទៅខ្ញុំមិនប្រូទេប៉ុន្តែខ្ញុំយល់យល់ពីស្គៀងខ្លះខ្លះដែរអញ្ចឹងមកវាយបានបាត់ខ្លួនបានយក1800បានប៉ុណ្ណឹងអូយតែបងខ្ញុំនេះហ្នឹងខ្ញុំខ្លាំងសួរវាឡើងពេញហ្នឹងនិយាយទៅសួរវារហូតហ្នឹងគាត់ថា hero លេងលេងលុបលេងលុបហ្នឹងឡើង5 6 hero អង្ការនៅ server i10 i14 i15 និយាយទៅការខ្ញុំចាប់ដើមលេងហ្នឹងគឺខ្ញុំលេងនៅ i14 ព្រោះឡើងលេង i15 i15 គឺលេងខុសបុកលុយអស់200ជាង hero ឡើងឡើងលុយជាង hero គេដាក់បាត់និយាយទៀតនិយាយទៅយើងលេងខុសសោះតែអត់ទឹកទៅបាយខោនេះបាយបងឯងលើឡើងសោះបាយខោមែននេះបាយទៅនេះសោះហ្នឹងលបងឲ្យលបងអូមែនពេល level 20យើងពាក់អាចត្រូវ set មកពាក់ frosty នេះក្បាល frosty វាមុខនេះពាក់វាតា4មកវា enable ហើយវាលក្ខណៈវានេះវាបោកវាតា3នេះ3វាបោកបើបោកឈាមបោកអតាក់ឲ្យហើយពាក់មួយសែនបោកកក់ I long to be free from the petty conflicts of this world but they keep pulling me យីតើពេលយើងលេងយើងព្យាយាមធ្វើខ្វែអស់ហើយនឹងហើយអាចាហូដាលីវាខំធ្វើដល់អស់ទៅដល់ហើយរងកប់ហើយពេលដល់ឲ្យធ្វើដាក់អស់រួចចោលហាក់ពីនេះ3នាក់អស់ចាំទៅតែបើសិនជាយើងលេងលើទូរស័ព្ទអាហ្នឹងយើងដាក់អស់ចោលអត់កើតទេព្រោះទូរស័ព្ទអាចខូចមកអញ្ចឹងបើមានកុំព្យូទ័រអស់និយាយទៅមានកុំព្យូទ័រតែមានកុំព្យូទ័រខ្ញុំនិយាយបងឲ្យកង់កង់ដោតដូចចោលដាក់អស់ level នៅផ្ទះទៅរៀនមកវិញអែចុះតាមមួយនោះទៅទៅមកលេងទៅ
គេឥឡូវយើងខោតវេស្គីលលេងនេះព្រោះយើងទូវេលខោតវេតសេតស្គីលបានហើយអានេះស៊ីនមកអាហ្នឹងយើងហេរ៉ូយើងគ្រប់មួយខែគឺបានស្គីលហ្នឹងហើយព្រោះតែខ្ញុំនិយាយទៅខ្ញុំឈប់លេងយូរហើយហ្នឹងអញ្ចឹងវាប្រហែលមួយខែដែរតែនេះ add point អូអេរ៉ាតុនកាទេលើបាទឃើញហេតុអីបាទហេរ៉ូមាន skill គ្រប់សពអញ្ចឹងចុះហេរ៉ូទុកចោលឡើងយូរហើយហ្នឹងឡើងមួយខែឡើង2 3ខែហ្នឹងគិតមើលតាំងខ្ញុំធ្វើអាវីដេអូនោះមកយូរណាអញ្ចឹងហើយឃើញអាឡៃ limit limit ថាបងនេះបាត់បាត់ហ្នឹងបាត់បាត់ឈឹងហ្នឹងវាផុតថ្ងៃអាហ្នឹងតាមួយខែហ្នឹងផុតហើយអញ្ចឹងបានខ្ញុំបាន revert ហ្នឹងShall I sing a song? Why would you buy anything so Joe Wine tonight? Oh, okay, you flip him. Okay, let's just turn it. You flip him. No, pay the young level, okay? Okay? Vậy tới nó pay the young Joe Mark, cứ dương mạch toàn thua khoai nè nè khoai nè mạch thơ mạch toàn thơ cho tôi bốn cứ trang hu đại lý năng mộng tìm mũi trèo trèo năng trèo năng mạch trèo năng vi ban silver giới thiệu up skill up bốn up ở chân á nè chân mà ngay dương ai cho trèo năng ban bay đòn hãy đặt khác cùng cho tại ai sao trèo năng thường mạch cho ban bay nè cho bay nè ban silver trèo chân á chân mà ngay cho ban bay đòn tại lỡ bên event mũi tiết bay đòn hay dương ai chậm này gỗ tinh ban bay đòn tiền chẳng về sau tới còn mui đòn còn tay là tôi dương bảy ấy nè chậm nay thì bộ dương bảy thọc nè thọc nè thọc nè thọc nè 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 cho tới kẻ thì hay dương cũng do sâu lâu giờ lập bài nè lập bài nó bắt đó start tạm chào tới về nào bị chốt cứ về nè còn tay là về tôi chép hai chia mình nghề thì là về tôi cứ mình nghề em vậy mình là về tôi cứ ăn nghề thì về tôi về một ba tích của có miền nào có miền đẹp mấy cái màu chứ được quá chứ có nghĩa là dương đôi nhôm giấy chứ á vậy tới cho đôi nhôm chẳng từ bàn tay à đấy bọn nhôm record video với you chân nhôm cho solo anh này học thêm một bàn tay đặt khác cùng cho solo tam nhỉ thở cho cái bay nhẹ bộ bay nhẹ bị bàn trường chiến à đấy được sai được sai nhưng thì đâu mà từ mỏm chỗ với you rất là you tiếng đây chứ video với hình là you tiền mọi người nên thuận nhập chỗ solo rồi chỗ đó như ô tô quay quay chào và em lên từ bộ té ta bảo thằng bay nhé em mà bay cái đạo ô tô chào đó bạn xin xong xin là bơ xin là bơ chung lẹ bình nhá anh đang xin là che khu một trăm hay là dân thông thường đây nhóm xong từ che mà đón tiếp đánh khác cùng chỗ solo được nhóm cho bay nhé từ mà xin là bơ chẳng bạn cứ thẹn mà cái skill đó là nào sai mà giờ sai bọc mình sai có ok khen silver ba này nè tại lượng muốn vì mình silver vì mình đạm mà chẳng ai mới silver vẫn đạm sắp xây người ta ta nhưng mà đằng mọi người lớn của mình bị chênh chẳng hoặc dù ok mà ngay bậy đồ à lấy nhóm trô mà đo ai mới nè nhưng mà có ưu thế hoi mới chăm và sân như trong chỗ nhưng đang xé với cho ta trang hô nó máu tỏa mắt cho đánh tre nó máu cứ một đó này ok và tỏa mắt tiếp cứ spy thu spy bàn ấy spy cứ bàn skill scroll fragment xa mẹp dương tinh nhìn vô anh chàng là anh chàng này xa mẹp nhìn xa mẹp dương anh chàng vô vô skill bạc dương nhỉ thế này tra tra còn phơ đi nó cứ nắng thả liền đó thì mẹ dương vô máu áp nè thì mẹ dương vô à scroll năng máu đi áp rồi áp hoặc là cá tiết là về đi ta là sống khăn nhau mà nhau tất phơi là về cục và phải rằng đây chuyện chạy sẵn nhau từ khoe cục là về phải rằng
chặt này tao là phải bằng cái áp cài viên nè chẳng thôi cũng phải phải ở sẵn bạn nằm vô rồi mà vậy ta à quay sâu đi quay năng việc mình đây thầm khát này thầm khát cứ ở trang hồ đề liên thương hôm nay đặt khát cứ thua là thôi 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 chẳng mà thua quay cả bạn là quay nhưng quay bên nào cả bạn đây được bạc bó này mà mình xong quay luôn ai slide skill bên này nó ngon chứ sai rồi thì cầm lấy thì tệ ca nhóm chết lên được ca nhóm lên ghé mà bốn cái nhóm lên một nè ta được khỏi lắm rồi giá cả thằng rồi cho nhóm lên rồi giá cả thằng ta tám phân thì lại một triệu của rồi giá cả vừa lên khác thì mệt cũng chẳng bị vay rồi vay rồi thì quả đấy tập phục là vay chết ôi da và mấy nó cứ hiện của bạn vài tích super mà cho super chẳng super chẳng super mày mày lẹ mà lại mà mấy nó bị miền stamp à, chia sẻ là ạ ua tích của nhầm đang tham về mà chia sẻ thơ về lưu lý nè quay cho thằng mạnh mới story về chạm tình chuẩn ô tô luôn cho là về phải hỏi mọi người nè khả năng mà ngay dương ai ô tô luôn ban dưới đó ai tầm miên vi gỡ nhưng ô tô luôn ban một và tự dưng là miếng bị bột quả lớn viên này phải không thể lấy này phải nhầm chầm nay lưới tinh nhỉ chầm luôn mà đôi cố ba bằng là một chân đi bắt cho các cá cho các cá là về ban à cho ban về mà vì gỡ đi vì gỡ tôi phở ăn á ok lấy nhầm về thầy ấy em thích phải ok em tao anh cho bọn này vô về thì vừa thì mong bạn bạn ú bạn ăn đỏ đỏ mà phao cho nó ngon tục tầm mũi ba này vô mà tới đọc cái đại được nên là và tụi món nhầm pe item frosty gold và bạn mà xe thấy đi bác và frosty pe mũi vấp khao frosty pe mũi tiền vấp bài trường frosty pe mũi tiền vấp này vừa là nhà sinh vừa đấy thấy xe đây nè nhé những pe bạn bay này ba cái này ao này ba cái tri vũ này ao này bởi vì bạn phải ăn khỏe với bạn tìm dù mình diệt bộ bạn ăn bơ thì tới còn ở đó những phải mua tiền máu á thấy nhé bạn buồn mà đã hé hé tỏ mắt dương châu lại phong áp đại dương là được một thầy máu áp đại là bạn vẫn thấy ba giải con thấy chiến một thầy và tỏ mắt dương claim bị vượt dần ok bạn ok, tốt bị claim reverse dương cho tới khả năng in charge và in charge và ôi bà à nó quay tốt mắt đi, bông mà đi thế bông mắt đi chẳng là in charge với mắt đi vì làng địch phân làng chia 18 lần trời ớt, nhưng mát trời ớt là đại full luôn không bộ này là việc vì mình thầm mấy bộ này mà đó ok, mùi tiết ok, bấy cả đi bộ tiết ok ỏi và ỏi bộ nó khao bộ khao thì máu thì thảo vô dương lai đấy sao miên bị giáo vậy đó bộ ỏ máu ok full ỏi mình bộ tiết tế à default đấy default là well lẹm lại nhưng default là well với bộ lớn là well với tâm tật là well đọc ấy nhỉ mình là well đọc này cái này default là well đọc về chơi quick có này là làm về phải thế chẳng làm về phải bộ khảo vừa tiền qua thì phụ năng kia thử ca này à này à phải phải này này à lại này năng à năng phụ năng á
chẳng mà dương châu dương gì tới dương châu là phải stress là mình còn miền event này miền event bị đà lấy như bị phong này chứ mắc lấy trong là bài phải ám này phong cái ban là bài ok bị phong ó vậy đó một bên thì đồ ai thêm tới việc bắt đấy như ai lẻ cái này như ai đi bên như ai để thì phong vì mau bên ban như ai bom line đi trên giải thi một bên má đó. Ok lấy dương rồi mà phải hái nhưng mà hai mi ở spy mission đại thử thử vừa loại ai spy thì mỗi lần ở lấy dương bà châu trang hô đề lý và to máu dương mơ lại nè lại spy thì mỗi lần school patrol spy vậy tới như cho máu spy nó mang đi thay dương tự luôn cầm pin nơi bạ kề và sân chỉ khơi miền kia chẳng hạn nè bạn đôi chân từ lùi xa linh nhắc miên kia là nắng á kì bài dương ngọt bài kì bài dương bàn kìa cho bì kề chắc á mà chắc dương của đang là dương cất mưa thắng bạn nào để xong mềm được chắc dương tớ nè là dương tớ ưu tăng chắc nó bê để dương cho spy hay cho tớ ưu tăng móng cư viên tớ ấy hay tóm với dương bê ai không mạnh ok là kê phép vậy nấy vì dương tớ với ô tô dương mạnh đi dương mạnh cho chơi đi ở với ô tô luôn ai chắc nè với đá spy phải thế bà mồi à vậy tới mà nó spy nó mà ngay pi đo hay không mà đó như ta luôn cầm pi cái đọc đó và tỏ máu dương ba point nó dương vô tận đô vô score xong đẹp dương app nè là dương châu lại mà thọ app và tỏ máu nè lại skill dương nè lấy cao về từ thật nè lại ichilon nè ichilon nó nè thế à ba là score nó su ba rồi đấy ba pi à point để dương thứ spy mấy nó dương nè dương một bài nè là bị spy thua spy tới bàn này nè bàn là point nè và tỏ máu dương vô point nè mà tính scroll bạ dương là bây giờ cô bạ dương máu và tỏ máu dương vô mà upgrade nó bây giờ upgrade tới vi la nè vi phép ta nè ở toàn ở phép là toàn phép nói là toàn phép vậy tới dương vô mà áp áp bàn cái chở nó là o hay bị bột phải bộ bộ chừng này nói ta spy dân thân của vậy tới spy hoàng ngày spy every day vậy tới cùng ở khan để xong à nè thấy à nó dương thuế một plate nè đào một plate nè vậy tới với ô tô chẳng hạn vậy đào tới thảm hoặc chẳng hoặc miền ấy bà mà đi vậy đấy thì cái đau tít này đang được chuyển tung sao sắp bị ở xa xì cái đau mệt tên nhóm đau bị nên mà mình bị sợ mà mình làm tròn trẻ vậy tới bằng hoi mòn hoi mòn ý vậy đấy cậu chụp hay bà sân chỉ như ao nhom về chỗ lường kẻ mấy xây cả ba này nhom xây cho chỗ lường ao ta miền nào đi quay là hàng cào mà tay cổ play nhá chui sạp xe tít tiết mắc các bạn này hỏi ban chờ tít miền tập chặt thua video thải xong nhằm tập tích. Rồi nhằm ấy. Này, mẹ mơ nhằm. Lư tụi lấy bố cha. Ơi, đó có. Mà lư tìm mua bà này, đã lẽ là record tụi lấy chân hai và tỏ mong biên webcam đang hả một này. Cop sợi cop ấy yên ok chop hết nơi mà đong tiền cho mẹ spy ok tỏ máu về rốt từ chuột để spy ngặt rồi tỏ máu về xăm biết spy ok thế nhưng load river đấy này thế nhưng load man river đấy chắc những chơi một system mà đằng này nè ban school thì school đèn on nó cứ học sập school đèn on nó cứ nè à cái này nè school nè nó p đại dương thì on nó dương trái dương cho anh thử về hai ở bàn và toàn mắt dương bàn thay thò là tiền nè bàn thay thò là tiền nè giờ p đại dương vừa khủng hoang với nó nè khủng hoang tới dù dù tới dương ban nè ban ai thêm tam là ngày đối chuyện ban hammer đấy cứ sụp mẹp dương sụp mẹp dương add attribute cho item ấy như tâm một tiền
ឥឡូវយើងអត់តន់យល់ទេលោកខាងនិយាយទៅធ្វើរងឲ្យទៅឡើងរែងឡើងស្គូរែងឲ្យបានថៃថមទៀតនេះឥឡូវយើងបន្តទៀតចុចលើតាហ្នឹងមកយើងស្បាយ mission ម្ដងទៀតអូខេឥឡូវឃើញអូមួយបានម្ដងហើយតាខ្ញុំចាំដូចជាស្បាយបានពីរដងតាហេតុអីឥឡូវបានតែម្ដងអូស្បាយបានម្ដងកោបបានឃើញមែនឃើញបាន60ទេនេះឃើញបានអពន60សម្រាប់ជើងឆេងឆេងយកនេះតែអឺយើងលេងដបងយើងមិនឆេងយកអាត្រាកូនហ្វឺរីនេះឆេងយកនេះត្រាកូនថាមឺនេះអាហ្នឹងអឺ30 50 collect 15 scroll to fragment តែ fragment សម្រាប់យើងស៊ីនវាទៅជាកំពីមួយដែលយើងអាចហាក់បានអញ្ចឹងយើងដូរយកអាហ្នឹងល្អជាងដូរយកអាហ្នឹងផ្កាយវា3នេះអា skill ធម្មតាយើងនៅខ្លួនយើងហ្នឹងកាយ2ទេកាយ2ផ្កាយ1ហ្នឹងអេតណាល់អាលក្ខណៈមិញហ្នឹងគឺជារបៀបប្រភេទអាសនៈអេតណាល់នេះអេតណាល់ឃើញអាវាផ្កាយ2ហ្មងផ្កាយ3ហ្មងអញ្ចឹងយើងសុខចិត្តសំ point ហ្នឹងទុកដូរវិញល្អជាងអូខេឥឡូវយើងទៅផាត្រូហ្នឹងគឺយើងដើររមើលអ្នកណាដែលមកស្បាយនៅលក្ខមកលួចកំពីនៅកន្លែងបាក់យើងអូខេតោះស្តាតអរអធិស្ឋានរបស់ខ្ញុំបញ្យលឆ្កងអីតិចតួចព្រោះនិយាយទៅអានេះសម្រាប់អ្នកដែលគេអត់ដឹងអីចឹងណាបងប្អូនសិនជាអ្នកដឹងអាហ្នឹងគាត់ហើយជាគាត់មើលទៅវាអត់តំណងតិចព្រោះគាត់ចេះគាត់អីចឹងណាខ្ញុំអត់និយាយទៅខ្ញុំអធិស្ឋានផងព្រោះអានេះសម្រាប់តែអ្នកគាត់អត់ដឹងគាត់ដឹងតែលេងឯធំណាចឹងណាព្រោះអ្នកខ្លះគាត់អត់ដឹងមែនគាត់ដឹងតែលេងមិនដឹងថាមិនអីមិនផងហ្នឹងព្រោះនិយាយទៅធំណាដឹងតែអង្ការដបងយើងវល់ពេញហ្នឹងឡើងនិយាយទៅឡើងវល់មកដឹងថាត្រូវធ្វើមិនធ្វើមិនតោះតែយើងលេងយល់ហើយបានយើងដឹងគ្រឹះដឹងអីគឺយើងត្រៀមផែនយើងមានផែនមានអីខ្លួនឯងគឺលេងអត់ខុសតែរង់តែខ្លាំងមកឃើញហើយរង់ខ្ញុំនៅ16ឃើញហើយរង់ខ្ញុំនៅ56ឯងដោយសារខ្ញុំលេងខ្ញុំដឹងអស់ខ្ញុំដឹងហ្មងមិនខ្ញុំនិយាយទៅតែឯងប៊ីលមកត្រូវមកហើយអត់ខុសនៅឯ17នេះរែងហើយមកលៀនជាងមានអ្នកមកលៀនជាងណែមកលៀន5បានសហាសហាមែនតំចាញ់តំចាញ់ប្រហែលខែដែរហ្នឹងឥឡូវឡើងកប់អស់ហើយពីវាដើរនេះពួកស្មាក់ Spy Master របៀបថាគេមកលួចកំពីនៅប៉ាក់យើងអីចឹងគេដើរបដាយកនៅខ្វះមួយទៀតគ្រប់គ្រប់យើងអាចនេះបានអាចអាចសាប់មីតខ្វះបានអូខេភីងឡើង1500 MS ហ្វឹកនេះនិយាយទៅចាប់និយាយថាអត់បានរៀបចំបែបទាំងអស់សូមតែ Wi-Fi កំដរបានរៀបចំនិយាយថាខ្ញុំលេងលើនេះ 3G computer តែអីកំដរបានរៀបចំ mixer បានរៀបចំនិយាយទៅនេះធ្វើត្រួសត្រាឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលសិនទៅបាទឆ្លៀតបានថ្ងៃហ្នឹងបែអូស្អែកចូលធ្វើការទៀតហើយនឹងអវ៉ាល់ទៅអ៊ីវិន91 30មិនបាន60ទៀត120 point សម្រាប់ដូរយកកំពីចាំមើលចុចតោះមក item shop នេះ120អញ្ចឹងយើងដូរយកនេះទាំងអស់ហ្នឹងដូរយកទាំងអស់ហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងបានប្រហែល scroll នេះបាន6 scroll ហើយ50 scroll លើទៅបាន6ផ្កាយ3ហ៎នេះពេលដែលយើង up ពេលដែលវាផ្កាយមួយវា increase អា knock knock less ហ្នឹងគឺអាដៃយើងពាក់ហ្នឹង knock less ហើយជាមួយនឹង hidden weapon ហ្នឹងគឺពួក royal guard ដែលប្រើច្បាប់ហ្នឹងគឺពួកគេប្រើ hidden weapon ហើយអានេះ decrease damage taken from dagger ហើយអានេះនេះ2 dagger by 20% វិញកាត់ damage អានេះ increase ទៀត increase damage ចូលទៀតហ៎នៅពេលដែលយើង up វាឡើងផ្កាយ5ផ្កាយ6ផ្កាយ7ផ្កាយ8ទៀតបូករត់ច្រើនទៀតហ៎អញ្ចឹងមកខ្ញុំឲ្យតែញ៉ាផ្កាយ3នឹងយកមកអែមជាងអូខេឥឡូវយើងបន្តការខ្វេះទៀតអូឈប់អត់តាន់ខ្វេះប្រាប់ត្រួសទៀតអឺមប្រាប់អ៊ីវ៉ាន់អស់នៅនិយាយទៅខ្ទង់លេខ20ហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់អ៊ីវ៉ាន់អស់ប្រាប់អស់ហើយចាំពេលស្អែកខ្ញុំបន្តទៀត
អមិត្រែលមិញត្រែលមិញហ្នឹងគឺយើងដឹងស្រាប់ហើយក្នុងត្រែលហ្នឹងវាមានតាមថ្ងៃវាមានបូស៊ីលវើយើងចូលវាយរាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែអា even ផ្សេងដូចជា even យើងចូលយក experience ចូលយក riff a frog riff a paw a crop មួយដែលទុកអាប់កៅអៅអាប់អីហ្នឹងអាហ្នឹងវាតាមថ្ងៃវានិយាយទៅវាមានប្រាក់ចុចត្រែលហ្វេនេះអារីនេះ rain fog ហ្នឹងវាបានតាសម្រាប់ថ្ងៃថ្ងៃពុទ្ធហើយនឹងថ្ងៃអាទិត្យហើយតទៅអញ្ឆាញនេះវាបានអញ្ឆាញនេះវាមានថ្ងៃ Tuesday and Saturday ថ្ងៃសៅរ៍អានេះ upgrade upgrade ហ្នឹងនឹងអីគេអត់គឺ experience ចូលអាហ្នឹងចូលលោតយក experience អូខេឥឡូវខ្ញុំចូលឲ្យមើលចូលខ្ញុំចូលមួយមួយឲ្យមើលឥឡូវខ្ញុំចូលអា experience ហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំចូលមួយគេដឹងអត់ដឹងអាយុហ្មងអញ្ចឹងខ្ញុំចូល solo សិនតែដាច់ខាតកុំចូល solo វិញខ្ញុំព្រោះនិយាយទៅវាខាតបើយើងចង់បានច្រើនគឺខាននេះយើងលោតនេះលោតយកអะไรនេះលោតយកអាភ្លឺភ្លឺហ្នឹងមកព្យាយាមលោតឲ្យលឿនតិចទៅព្រោះមាននាទីវាអស់បានហើយអូខេជាយឹមលោតហើយលោតតិចតែតែបើគ្នា3នាក់លោតហើយគ្រប់ហើយ20ហ៎នេះខ្ញុំតែវាមិនបាក់លោតតិចបាក់10ហ្នឹងតែអត់បើគ្នា3នាក់អ្នក10ហ៎ហើយបាន12មួយទៀតមួយទៀតແມ່ឯងលោតចង់បាន20ទៅណាឃើញឡើងស្ពើរឿងកប់សេរីនេះមកមករត់អានោះសម្រាប់យើង level អាដាច់ខាត់គឺត្រូវធ្វើអាហ្នឹងព្រោះយើងឡើង13ឡើង level ព្រោះនិយាយទៅលឿនអានោះបុក level ឲ្យខ្លាំងហ្មងបុក level លឿនគឺសាហាវហើយអូខេឥឡូវអាច្រឡំចូលមកទៀត sorry ឥឡូវមិញយល់ហ្នឹងណាអូខេឥឡូវខ្ញុំយល់តែប៉ុណ្្នឹងទេបន្តមកអា enchant នេះអានោះយើងចូលវាយរបៀបដូចជាការពារអីឥឡូវខ្ញុំចូល solo ព្រោះបើចូលមួយគេវាយូរចូលមួយគេវាយូរតិចទេវាវាយហឹបបើមានគ្នា3នាក់វាយមិនខានបានទេអត់តោះវាយហែមកខាងនេះវិញហ្នឹងអូយបកកាច់បកកាន់វិញធ្លាក់ស្អីទៅលើរត់ទៅខាងនោះចុះនេះចេញមកអត់តោះហើយអោយនេះអាយវាបំពេញអូខេឡើយដូចត្រាំងខែមវិញនេះ skill សបងអាហ្នឹងយើងលេង7ថ្ងៃបាននេះ skill ហ្នឹងកាយ3អូ fuck ខ្ទាតអូខេដល់ខាងនោះវិញជួយខ្ញុំបដាច់ទេជួយខ្ញុំបដាច់ទេខ្ញុំបដាច់បដាច់អត់បាត់ឡាមកបាត់នេះអានេះបានឃើញបានស្តូនបានឯងមកទុកគ្រាន់អាប់អាប់អាប់ចូលកាវាទៅសិតតាសិតអ៊ីវិនល្អល្អហ្នឹងសិតតាល្អល្អមកសម្រាប់សម្រាប់បោកហេររបស់យើងហ្នឹងចុះអូខេតាប៉ុណ្ណឹងទេត្រែលធ្វើដូចខ្ញុំមិញទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើង level ធំបើសិនជាយើង level 3យើងឡើង level 3យើងវាយអា3នេះទៅតែបើថាឡើង level 45គឺវាយអានេះដល់រហូត money tree នេះគឺច្រើនមែនតើអាចចូល random មួយពួក level ធំចឹងទៅគេវាយសាហាវជាងយើងបានច្រើនចំណាយអានេះក៏យើងចូល level ធំដែរទៅហើយអា upgrade នេះបើសិនអាហ្នឹង experience បើសិនជា level 45កុំចូល35មិនសោះចូលអា wood stake នេះអាហ្នឹងបានច្រើនជាងគេបងអូចាចូលអាវូស្តេកណាវាយទៅសអាហ្នឹងអាហ្នឹងគ្រា3នាក់អូខេឥឡូវអាហ្នឹងខ្ញុំអាហ្នឹងស្ទើរតែលក្ខណៈយើងត្រូវធ្វើវាប្រចាំបន្ទាប់មកចាំងហូតអេដវ៉ាន់ឈើចាំងហូតអេដវ៉ាន់ឈើមួយថ្ងៃយើងអាចចូលបាន8ដងហើយក្នុង8ដងហ្នឹងវាមានតាមមុខវាអញ្ចឹងណាចាំងហូតនេះសម្រាប់ពេលដែលយើងចូលអាលក្ខណៈថ្វាអាពួកធម្មតាណាចេះយើងចូលទៅនេះវាបានអាផាញ់នេះអាប្រូវេសហ្នឹងសម្រាប់ដូរយកស្ចាំងហួយតាណាស្គីលនេះ30អីណាហើយនេះណាអ
Cái bay đi cứ dương thử thử spy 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 hoàng ngày à đa lưu cầm pin đó khả năng cứ dương phơi hoàng ngày tới cứ ban point sẹp dương đôi nè sẹp dương châu lại nè mất kẹt vì mất bài quá nè thế sẹp dương ban point nó mới giờ đôi chân đại khát spy rồi phơi hoàng ngày rồi đợi chuyện đọc cầm váy ai phơi bài này hay và tọt máu trang hôi chẳng nào skill nó cứ vì miền tam bản tiền bảo dân gì nhom lấy smoke nhom thử do point nè vậy tới ở tập bạ vay chứ cơ thể do nè poison thon cứ là nó bị bột ở tạ chờ nên giờ mưa này thì bột ấy bột hay đến và phân bột ấy chẳng từ nhé tập pe red blend nó red blend nó có trang phục được như thế red blend nó vì vậy tới bột tạ chấm muối nó blend đây cỡ ấy nè vậy tới bạ van đỡ cứ trâu mà van đỡ phải ăn trâu hay bật đỏ máu viên tiền nào nhưng mình không mở sao đang thẳng mình ở mấy trang anh ấy chết nhưng mạch toàn không ấy không mà tụi sao nè mắt khơi nè trang hội tần áo mua tiền khơi nhé vậy tới không trang hội tần áo bên miền đôi chỉ phụ xin lửa vớ miền đôi chỉ tung tạm bay đang ai coi dần thố chỉ môi nằng red blood hay chỉ môi nằng nè eye patch nãy tao ai thấy những việc bộ được twin deck chứ mới so vào để mẹ chấn bạn anh ấy chỉ mới năng mấy hay năng này mấy hay năng ở mấy hay năng thay ở này u tang thở rồi vậy đấy mấy hay u tang cứ trời rồi nào chẳng hay dương ô thôi là nhóm lấy smoke từ nhóm chia diêm do poison thâu để poison thâu ba để poison thâu bây giờ chúng chơi game máu đi về chơi game mà anh ấy bị phèo với từ châu Việt Nam châu Tây Nam này bật thò về forever chơi chơi nó tao mới vô daily gameplay mà nè chơi Who Adventure ở chèn nó bây giờ profess mình đang vô từ đầu nè hoàn toàn thò anh ấy ai pitch anh ấy red blade chấm này anh ấy sunset anh đang lobby anh đang bóc wanderer có wanderer thở lên chân đôi nhom dễ dàng chơi chơi thở vừa off từ bóng lá cứ spy bất toàn thì spy cứ trail cứ những ban experience ban đạt stone ban agent mềm bộ item hay và spy cứ những ban points mềm đồ cho score bạn trong này trang hội ban trước cứ những ban score mềm đồ cho trang hội ban trang hội thế nào skill đây chỉ skill mũi tiền và lại block mấy những tài những hero cho toàn tiền này nè chẳng à nó những chi những thua nó tiền như thua hoài ngày làm bay ban vì mà hay thằng này trang hồ legend ấy cứ mà ngay thôi chất sập chồng hay nhau bạn bên thôi ấy phong hại đại bàn đầu việt nam mà chứ vậy tới ông ấy mang thôi ấy bạn bạn đại từ lại mà điện
นี่ยให้ชอชอโลดมาอย่างมองพอมาได้อันนั้นมาไพ่บานยังไอ้ข้าวถูกไปที่บ้านแต่ละมาดังโลดโชว์ครัวมาเยอะเลยโอเคแล้วมันตอนไหนใช่มันตอนแจ้งหัวอะไรเลเจนด์แจ้งหัวเลเจนด์คือยังเทือตามระเบียงนี่เอาทอยยังระเบียงไพ่ยังจะเทือระเบียงไพ่มาเนื้อเป็ดยังจังเทือยังจะแสบมาน้องมันไงคือดับดองและขณะไวมอนสเตอร์อ่ะแล้วยื่นระเบิดตู้ยังให้ power request สำหรับมวยเปิลเมอร์นไม่ไฟเหมือนกัน power ปั้นแน่นะปีเมอร์มาไงเยเตอร์มาไงไว้ดอกดองจังขนมดองนั่งยื่นไว้มีชุบเมย์มวยจังพี่ไอเรียนของบ้าไว้ไอจังได้ต่อยื่นซาเมอร์อันนั้นเว็บบ้านเออสโตนสมัยโบกเทรเซอร์เนี่ยแต่แล้วเทรเซอร์แบบตอนใช้เดียนเนี่ยอ่าแล้วเทรเซอร์นั่นยังออตตอนประโยชน์บ้านในจำเป็นหรือดอลหรืออะไรอย่างประโยชน์โอเคแล้วยังประจับทำวิดีโอนี้แต่ชอบประจับทำนั่งไอ้ผู้อย่าแต่ดูอ๋อไอ้แขกวันนั้นคือยังแขวไอ้ทอมนาดิแจมลองเทียดในหลุมในช่องหลุมแบบมาเพย์นี่คือยังสำคัญของพอดคือเทรลคืออย่าแต่เทรลเวียนเมียนเนี่ยสำคัญของพอดคือเทรลมาต่อมาแจมหัวบันเชอร์ต่อมาสไปมิชชั่นต่อมานี่แอนเล่แอนเล่ก่อนนี่ได้แอนเล่คือแหลกขนาดยังโชว์ไว้ไว้เมนน้องกุ๊กให้เวียนเมนแหลกขนาดสเต็กสเต็กเวียจังแล้วเป็นเดี๋ยวยังไว้ตั้งแกงทำน้ายังไอ้จอยโอโต้ลูดบ้านเนี่ยมันไงยังไอ้โอโต้ลูดบ้านมาโดนจังมันหนังโอโต้ลูดยังแหลกขนาดยังยังตั้งดักขาดยังไว้สั่นบอสันจะยังไว้ดาวล็อบเวลท่าล็อบเวลบูนนี่ให้ยังไว้แล้วชนะหายจังยังจดแล้วจังมาวิ่งยังจดเอาตัวลุ้นแต่บางส่วนยังไม่ไว้หมดเตี้ยยังไว้แต่หดไว้ตัวแต่ตัวไว้ตัวอะไรแต่ชนะจำจดแล้วจังให้เอาตัวลุ้นอยู่เลยจังเนปได้ยังระเบิดทอมยังนั่งเตี้ยยังมาไว้เตี้ยไว้แล้วเขาไว้เลยผมมวยไว้ดำเปิลไว้บวนดำมาพายเองเลยแกงทำพายจังเนาะเอาตัวลุ้นเตี้ยยังไงเนปได้พายไว้ยังล้างเตี้ยยังไว้ล้างเตี้ยได้ยังไงอ่านหนังคือวิชาไงจังไงโดยยังยังตัวแต่ไว้แกงสเต็กนะแกงแหลกนะแกงอะไรเตะนาสั้นจำยังเละเช่นโอโต้ลุ้นแล้วไปเลยยังไหวเลยเช่นเนี้ยก็มอยข้างนั่นไงโอเคแล้วยังส่งไปจบวิดีโอในทำนั่งจบให้ยังก็โซมาให้ตัวรอแล้วไปสัมไรในยังใหญ่ตัววิมิตของตัวไอ้จังนะให้บทส่วนยังยังโบไปอยู่หลับบ้านหล่อไอ้ส่งอาชีพไซพ่องอาจจะดีกว่ามันข้างของยังตัวให้ยังเหมือนกันนั่นไงแล้วส่งเอาคนส่งอยู่เรื่อยๆบายบาย